Taim yu kam long South Bougainville, em dispela bimis em wealth bilong mipela long South Bougainville na long Bougainville. Olsem olgeta narapela hap long kantri ya. So mipela pas long dispela na Minista, welkam. Tenkyu long yu akseptim invitation bilong ol pipel bilong mi, na yu kam na yu kam painim mi stret long aspes bilong mi. Tenkyu. Already, already. Thank you. Mr. Peter Kamwai, Executive Officer long Buin District. Wanpela citizen bilong mipela insait long Buin, Albert Lopito. Bai mipela sapotim, em tingting bilong gavman bilong mipela nau. Manmeri long ples sa mekim planti bikpela hatwok longpela taim. But i no gat inap luksave. So gavman bilong mipela nau em i putim dispela liklik mani, we mipela raun long sapotim yupela, mi raun, mi lukluk, ol man i wok, mi sapotim ol. Sampela distrik ol i toktok tasol. Ol i tok, "Memba, mipela laikim, minista, mipela laikim sapot. Mipela laikim sapot." Mi tok, "Yu statim na bai mi kam sapotim yu." Ol i no statim olsem minista na memba bilong mipela Loya mekim, em i statim pinis bisnis ham, ol i redi long baim kakao, ol i toktok long laisens, mipela karim ekspot laisens i kam givim, na mipela karim sid mani i kam givim tu long stat baim. Na mipela bai kontinu long sapotim em. Ol narapela distrik ol i sindaun, ol i toktok tasol. Ol tok, "Minista, mipela laikim helpim." Mi tok, "Em orait, yu statim na mi bai kam." Na ol i toktok yet, toktok yet. Planti lain i laikim mi mas go na helpim ol, but mi sa les long go helpim nating. Yu mekim wok bai mi kam sapotim yu. Yu toktok nating, mi no inap kam. So mipela bai rolim aut dispela wok long prais sapot. Mi laik toktok long yumi long hau mipela laik mekim dispela long prais bilong koko. Long wet bin, mi laik apil long planti lain. Planti mipela sa laik mekim pementri. But bikos yu ken kisim wankain mani long wet bin, sapos yu karim gutpela kakao na yu mekim gutpela kakao, i no nid long olgeta man i mekim pementri. But taim ol pementri ona i baim long 1 kina, 1 kina 50, 2 kina, i sa apsetim ol man. So mi laikim pementri long baim kakao i mas baim antap, klostu long 3 kina. Taim em i baim 3 kina na i go antap, then wai bai yu wokim pementri? Em hatwok ya. Larim wanpela man i mekim 3 kina, em i gutpela prais long wet bin. Em yu kisim prais em i klostu olsem drai bin. So mipela laik promotim dispela, na bikos sem taim long wantaim dispela, mipela tingting long statim ol sentral pementri. Na taim yumi mekim wok long sentral pementri nau, yumi toktok long kontrolim kwaliti tu. So kwaliti nau em bai kam insait long dispela nau. So taim yupela long Buin i mekim gutpela koko, kwaliti koko, em long dispela tasol, bai yumi kontinu long kisim gutpela prais. Nau yet i gat planti koko bilong Buin, ol i mekim soklet, ol i salim long stoa. Soklet bilong ya ol salim, ol kolim Queen Emma soklet. Em planti em i soklet, em koko bilong Buin. Mi go las wiken, ol tok yu testim. Na mi tok mi testim, i no swit tumas. So bilong Sepik i kam bai winim bilong Buin. Olsem na yupela mas kontinu long mekim gutpela koko na winim tes bilong narapela koko. So mipela laik sapotim yupela. Gavman bai kam kontinu long sapotim yupela. Mipela bai wok bung wantaim yupela. Mi laik wok bung wantaim ol manmeri long ples. Mi laik sapotim ol manmeri long ples long sait bilong pementri, long sait bilong sapotim long kopra, long koko, so that yumi mas mekim ol kwaliti koko na kopra. Mi laik sapotim long sait bilong kofi tu. Sapos wanem ol lain laikim mekim wok bilong kofi, mipela i wok, man i lukautim wok bilong kofi, em i sapos long kam wantaim mi. But i gat sampela samting em i salim tok sori bilong em. Man i go pas long kopra tu wankain, KIK. Ol i sapos long kam wantaim mi, but ol bai sainim dispela kontrak bilong ol wantaim gavman long tude. Olsem na ol i stap bek. Nogat bai ol i kam wantaim mi long hia. So mipela long bihainim toktok bilong yupela long hia, memba, mi laikim ofis spes tasol. Wokman bilong koko mipela i gat pinis long hia. Bai mi salim wokman bilong CIC, wokman bilong kopra, bai ol i kam base long hia, yu givim ofis spes. Taim yu givim ofis spes, mipela bai putim ol long hia. Tok save long wanem haus o wanem hap i stap, bai mipela helpim long renovetim na ol wokman mipela ken putim long hia. But mi askim yupela long hia, plis lukautim ol wokman taim mi salim ol kam. Sapos yupela no lukautim ol nau, em mak bilong ol ranawe na go bek. Yupela lukautim ol gut, ol i stap, bai gavman sevis bai kontinu long kam long hia. Bai mipela kontinu long kam sapotim yupela. Mi lukluk long wanpela figa. Mi askim ol lain long Cocoa Board long givim sampela figa bilong mipela long koko long Bougainville. Koko long mipela long hia long Bougainville, the whole of Bougainville, em close to between 10 to 12,000 ton. Average, yupela export. Long Sepik, mipela exportim close to 16,000 ton. Kwan, yu bitim mi. But yupela lain bilong wok kakau pas long mipela. Sepik mipela kam lainim wok kakau long Bougainville na i go bek. Em mi putim mak, wok mak nau. Yupela mas kam na bitim Sepik long dispela. South Bougainville em yet, em sa produsim close to 4 to 5,000 ton long dispela total export. Yupela gutpela strongpela lain bilong wok kakau. Em i soim olsem moa long close to 50% bilong Bougainville koko kam long South Bougainville. Em dispela i soim close to moa long 30 million kina olgeta yia sa kam long hia. Mipela, long mi long Maprik, mi no gat narapela kain bisnis, no gat kain wok. Ol lain bilong mi wok kakau na wok vanila tasol. But ekonomi bilong Maprik em i bikpela. Em i strong bikos mipela gat ol narapela distrik tu sa kam insait. Mipela i no gat mining. Mipela no gat narapela samting. Mipela wok kakau tasol. Mipela strongim ekonomi bilong mipela long kakau. Yupela gutpela wokabaut manmeri i stap. Planti bilong lain yumi stap. Mi save, no gat wanpela manmeri long hia i no gat graun. Yupela olgeta i gat graun. Husat i no gat graun long hia? Olgeta i gat graun. Sapos yumi olgeta i gat graun, narapela kwesten gen. Wai na yumi sa no gat mani? Sapos yumi gat graun, yumi mas gat mani. Sapos yumi gat graun na yumi no gat mani, em bikpela rong ya. Em les bilong yumi tasol. Planti lain ol i sutim tok long CPB. Ol i tok dispela sik bilong kakau i mekim na mipela les. Em stret a? Mi askim yu wanpela kwesten. Yu gat pikinini tu o nogat? Sapos yu gat pikinini, taim pikinini sik, yu save mekim wanem? Yu larim em stap na dai? Yu no inap larim pikinini bilong yu stap na dai, bai yu mas karim go long haus sik. Na taim kakau sik, wai yu larim kakau i stap? Kakau tu em wankain. Kakau i sik, em mas go long haus sik. Yu mas go painim dokta bilong kakau. Painim ol wokman bilong DPI, ol wokman bilong Cocoa Board. Ol i mas toksave long yu, wok wantaim yu, klinim kakau olsem, stretim kakau, prunim kakau. Mi ron i kam, mi lukim planti lain long rot. Planti kakau gaden i klin moa yet. Na mi tok, man, dispela kain ol kakau klin ya, mi mangalim dispela ol kakau. Em planti gutpela gutpela man i save long wok kakau i stap. Yumi gat planti graun i stap. Wai bai yumi stap olsem? Wai bai yumi no inap wok? But pipel, mi save, i nidim liklik gavman sapot tasol. Taim i gat liklik gavman sapot, em ol manmeri ol save long wok. So wantaim dispela, mipela kam long givim sapot long yupela. Mipela kam long kontinu long sapotim yupela. Mipela bai kontinu long sapotim ol wok nesari. Sapotim wok long saplaim ol, setim ol bikpela ol nesari. Wok wantaim distrik bilong yupela. Setim ol nesari, saplaim ol polibek. Setim ap ol bikpela nesari, Na yupela kam kisim na mekim dispela wok long go planim kakau. Pasin bilong dring stim, hambak, raun nating yumi mas lusim. Yes, yumi ken les long wok. Bat gutpela lain planti ol yangpela man tu stap. Wanpela taim bai yu marit tu, bai yu gat pikinini tu, bai yu no inap givim stim botol long em. Bai yu no inap givim homebrew long em. Em bai nidim mani. Yumi ken les long wok kakau, bat pikinini go long skul bai nidim wanem? Bai yu nidim mani long go baim skul fi bilong pikinini. Bai yu nidim mani long baim uniform bilong pikinini. Yu no inap karim stim botol i go na baim skul fi. Yu no inap karim homebrew i go na baim skul fi. Yu bai nidim mani. Sapos bai yu nidim mani, bikpela samting, Papa God em blesim yu, yu gat graun. Yu no nid long baim graun. Planti narapela kantri, ol i no gat graun. Ol i save lisim graun. Yumi, Papa God i blesim yumi, graun em yumi onim graun. Lespela yumi tasol bai yumi stap olsem. So mi kam long enkaresim yupela, kontiniu long wok bilong didiman. Wok kakau, mipela i kam, mipela laik sapotim yupela tu long planim kofi. Kofi prais long Papua New Guinea nau, em i go dap moa long 6 kina nau, long 1 kilo. 6 kina, klostu sampela i baim long 7 kina. Em nau yet, taim yu kisim prais bilong koko long 8 kina, taim memba em tok long 500 kina, em olsem klostu 8 kina long 1 kilo. So tenkyu memba na minista. Bai mipela kontiniu long sapotim na subsidizim prais, so that yu menteinim dispela prais, na mipela laik lukim moa wok bilong koko long hia. Yumi mas mekim dispela wok. Mipela kam long sapotim yupela, wok bung wantaim yupela, so that yupela kisim dispela prais. Nau yupela eksportim 4,000 ton, 4 to 5,000, em mas inkris i go. Population bilong yupela long hia, em i klostu 90,000. Olsem bikpela manmeri household em klostu 45,000 o 50,000. So olsem i 45 to 50,000. Then Buin alone, you should already exportim close to 40,000 ton. Wai na 4,000, 5,000? Ol sampela manmeri mekim wanem na stap nating? Insait long Papua New Guinea, including Bougainville, mipela olgeta yet, taim mipela edim total, em i antap tasol long 40,000 metric ton. Mipela i save eksportim 40,000 metric ton. Population bilong mipela, including Bougainville, em i moa long 8 million manmeri. Hau na 8 million manmeri na 40,000 ton? Dispela em i soim klia long mi, olsem less than 150,000 manmeri tasol insait long the whole country, including Bougainville na Papua New Guinea, wok koko. Ol narapela mekim wanem? Yumi sampela, yumi gat koko, bat yumi no wok koko. Koko i stap nating long bus long laik bilong em. Stap tasol na yumi go sekim long taim bilong daunim kakao tasol long kisim. Hau em i stap long bus, em i stap. I no gat olgeta man i save wok kakao insait long kantri bilong yumi. Bat toktok na karim maus em yumi moa yet. Komplen em yumi moa yet. Painim painim ol memba raun long kisim fri mani em wok bilong yumi. Raitim proposal na painim ol memba em yumi mekim. Memba i no gat fri mani. Yu kisim mani long memba, em mani bilong komplen yu kisim. Wans yu kisim wanpela sek long ofis bilong memba, hamaspela man bai bihainim yu na komplen? Long PPM mani tasol bai planti man komplen long yu. Sampela taim bai ol man i mekim ol kain kain pasin long ples, yu sik na dai long dispela pablik mani. Em rabis mani. Lus tingting long askim ol memba long mani. Mani we bai no gat komplen, em mani long kakao bilong yu. Mani long kopra gaden bilong yu. Em no gat man bai komplen long yu, no gat man bai bihainim yu. No gat man bai askim toktok long yu. Em private mani bilong yu. Yu salim na yu pulapim long poket, no gat man bai kam komplen. Yu go long ofis bilong Timothy Masiu na yu kisim wanpela 1,000 na 2,000, hamaspela man bai bihainim yu long dispela mani? Bikos Timothy Masiu raitim sek, em i no wanpela sa raitim sek. Em i no save sainim sek tu. District treasury i stap, kain kain ol ofisa i stap, olgeta i luksave pinis. Yu no ken ting yu hait na karim sek i kam olsem, nogat. Yu kam go tok, memba givim 5,000 long man ya, sekim em. I no sa hait mani long dispela ofis bilong memba. Mi sa tokim ol lain bilong mi. Mi bai givim mani, em pablik mani, olgeta man bai save, i no hait sek bai mi givim yu. Olgeta ofisa bilong distrik, distrik treasury, ol wanem, examiner, ol kain kain ofisa ol i save tru olsem hamas yu kisim. Ol bai hait na tokaut tokim narapela man gen, man ya kisim 10,000 long memba. Next minute olgeta lain bihainim yu. Yu wanpela kaikai, next minute yu save pinis. Narapela wok kastam i go dap long yu. Sik bagarapim yu. Em pasin bilong yumi ya. Tasol hatwok mani bilong yu, bai no gat man komplen long yu. Yu gat graun, askim memba, askim mipela long sapotim yu, long nursery, polybag, fermentary, dispela samting mipela bai sapotim yupela. So that yu wokim mani bilong yu yet. Mi tok gen, yumi gat close to 8 million manmeri. Long Bougainville mipela i gat hamas? Bougainville i gat 300,000 manmeri. Sapos Bougainville laik kisim independence, 300,000 manmeri i ken kamapim 300,000 tam. Wanpela man i gat 1 hekta, em ken produsim 1 tan. Yu kamapim 300,000 tan, o yu kamapim 150,000 tan, em yu kisim moa long 1.5 to 2 billion kina. Em yu sapotim ekonomi bilong Bougainville nau. Ol man i stap, graun i stap, but les tasol na yumi stap olsem. Na mi tokim Prime Minister, mi tokim ol, taim yu givim pe na havim pe bilong ol tisa, bai ol i komplen. Yu mas kontiniu havim pe bilong tisa olgeta yia, nogat ol tisa bai straik. Ol inap tisim ol pikinini. Ol nes long hausik i straik, bai ol sikman i dai. Ol public servants ol i ken straik. But wanpela group of people ol i no save long straik. Ol no save tru long straik. Em ol manmeri long ples. Em ol farmers bilong mipela. Ol lain bilong wok kofi na wok kakao na wok kopra. Ol i no save tru tru long straik. But gavman i no save givim wanpela luksave long ol longpela taim. Pasin bilong straik ol no save. Hau ol i survive, ol i stap. So taim mi toktok olsem, gavman i givim liklik sapot, ol tok, orait liklik mani ya, ol i givim mi 50 million, ol tok, yu mekim dispela wok na mipela lukim. So mi tilim long olgeta, mi putim sampela mani i go long kopra, sampela i go long koko, i go long kofi. Mi kisim bikman i lukautim oil palm tu kam. Kirap kam long fran, ol lukim yu. Sapos yupela tingting long planim oil palm long hia, mi kisim em kam, yu ken stori wantaim em. Oil palm tu yumi ken go daun na wokim downstream processing. Yumi no nid long givim ol narapela bikpela kampani long ol i go na export. So mipela lukluk na mipela go wok long riviuim act, so that mipela mas setim ol mil mipela yet, so that mipela edim value long olgeta crop bilong yumi. Yumi no stap na kisim liklik ol mani tasol. So em lukautim oil palm, mi kisim man lukautim LDC. Sorry, thank you, President. Mi kisim man lukautim LDC, mi kisim olgeta man, mi tokim ol, yumi go long Bougainville na yumi go raun toktok wantaim ol man long hap. Mipela laik sapotim yupela, wok bung wantaim yupela. Mipela kam lukluk long lain, lukautim kettle o samting. Mipela lukautim dispela hap, mipela laik wok bung wantaim yupela. Em gavman i kam long stap wantaim yupela, sapotim yupela. National gavman laik kam daun wok bung wantaim pipel long Bougainville. Wanem samting, wanem tingting yupela i gat, mipela bai sapotim yupela. But mipela bai wok bung wantaim lokal memba bilong yupela na minista. Sapotim em long olgeta wok em laik mekim long hia. So wanem dispela first wok mipela mekim, mipela sapotim long wok bilong koko na kopra. So mi laikim em i baim, bisnisman i mas baim kopra tu long hia. So mi bai givim sapot bilong kopra. Bai mi givim prais sapot, so that holim ol lain i gat kopra. Yu wokim kopra, yu no ken salim hariap. Yu holim stap. Nogut yu salim hariap, bai yu no kisim gutpela mani. Next week samting, mi tok pinis, bikos em tok, John Exim Simon, so mi make sure mi no giamanim dispela nem, nem mi no go bagarap. Next week samting bai mi painim wanpela mani, at least wanpela 100,000 kain olsem bai mi salim kam bek. Em bilong baim kopra. So kopra prais i mas, mi tok pinis, i mas klostu long 2 kina. I no ken i go tamblo 1 kina 50, 1 kina 60, 1 kina 30, nogat. Em ol prais bilong bipo. At least 180, 190 o 2 kina. So go bek long wok kopra. Mani bilong kopra bai mipela havim, prais bilong koko mipela bai havim, bai mipela sapotim yupela. Em mipela, mi no laik long kam toktok nating na go. Bai mipela kontinu long go kam na make sure lain long hia wok gut. Make sure ol i peim dispela prais. Sapos ol i no peim dispela prais, bai mipela no inap kontinu long givim sapot. As long as ol i peim dispela prais, mipela rolim aut long hia, na bai mipela kontinu long narapela hap long Bougainville i go. Mi kam long hia na ol lain long Buka i askim, minista i go long hap nau, bai olsem wanem na mipela? Mi tok larim mipela statim long hap na lukim. Sapos i wok gut nau, mipela mekim olsem kam. So mi toktok na ol lain tambu long tinputz tu wok long pes bilong ol i trai. Ol tingting em mas nogutpela pasin. So mipela bai mekim long olgeta hap long Bougainville wankain. So mipela bai wok bung wantaim yupela, sapotim yupela long dispela wok. So mi laikim ol manmeri i go bek long wok bilong koko na wok bilong kopra. Long narapela narapela wok, plis, long dispela rot tasol bai yu kisim mani. Narapela narapela rot, yu raun dring stim, yu raun mekim pasin nogut, em bai yu no gat mani long dispela. So gavman mipela kam long sapotim yupela, kam long wok bung wantaim yupela, bai mipela wok bung wantaim memba, na make sure dispela olgeta samting i kamap. Wantaim dispela mi no gat planti narapela toktok. Mi kam long harim long toktok bilong mi, but plis gutpela lain. Mi laik enkaresim yupela long go bek long wok bilong koko na wok bilong kopra. Yu stap nating bai yu no inap kisim planti mani. Yu stap nating bai yu painim mani. Yu stap nating bai yu kosim planti trabel, planti hevi. Ol pikinini kamap, pikinini nidim mani, pikinini bai go long skul, baim skul pi, baim uniform, olgeta samting nidim mani. Planti taim yumi raun na yumi het olsem yumi no gat mani. Kantri bilong yumi, mi tok gen pinis. Nau, including Bougainville, yumi save exportim 40,000 metric ton tasol. But yumi gat moa long 8 million manmeri. Yumi sapos long exportim klostu 4 million ton o kain olsem, o 400,000 ton. But nogat tru. Below 40,000 ton. Em i soim olsem planti manmeri i stap nating. Planti manmeri i no mekim wok bilong koko. So long kes bilong Bougainville, yumi toktok long independence long hia. But hau bai yumi kisim independence taim long total figure bilong Bougainville, em i 12,000 metric ton? Em i soim olsem klostu, i mas wanpela klostu 5,000 bilong manmeri tasol i save wok kakau. Olgeta narapela i raun nating. I karim nem tasol olsem kakau. The whole Papua New Guinea mi mekim aut, em olsem klostu 150,000 manmeri tasol i wok kakau. Olgeta i no wok kakau, but ol i gat gaden kakau. But ol i raun nating nating, ol i les. So mi enkaresim planti bilong yumi long go bek long wok kakau na wok kopra. Mipela bai kontinu long sapotim yupela. Bai mipela putim sampela mani long sapotim prais bilong kopra tu long hia. So wantaim dispela, tenkyu na Bikman i ken stap wantaim yupela. San i hot tu, mi no laik kisim planti taim long larim yupela sanap long san. Plis, God i blesim yupela, na gutpela wiken long yupela olgeta. Tenkyu, God bless.